Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Thawhṭhan zarh chung nihnihnak ni Baibal Thiang relnak Lamkaltu a ngan pahnih a hme 36 in 41 tiang. Israel mi vialte hna, nannih nih vailamtahnak thing cungah nan khenh chihmi Jesuh hrimhrim hi Pathian nih Bawipa ah le Messiah ah a ser cang ti kha fiang tein hngal tuah u, tiah a ti. Hi kong kha an theih tikah an lungthin a hriah ngaingai hna i Peter le lamkaltu dang kha an thawh hna i, U le nau hna, zeidah kan tuah kun lai? an ti. Peter nih annih cu a thawh hna i, Nan dihlak in pakhat hmanh bau loin nan sualnak kha i mer tuah u. Nan sualnak kha ngaihthiam nan si nakhnga nan sualnak khan i mer u law Jesuh Khrih min in tipilnak ing tuah u. Cun Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan hmuh lai. Zeicahtiah Pathian nih bia a kamhmi hna cu nanmah hi le nan fale hna hi le lamhla pipi i a ummi hna zong an si. Bawipa kan Pathian nih an kawhmi hna paoh caah hin a si, tiah a ti. Peter nih cun biadang zong tampi a chimh hna i, Hi chan ṭhalo chungah a tlung dingmi dantatnak hin luat i zuam ko u, tiah a forh hna. Mi tampi nih a bia cu an zumh i tipil kha an ing. Cu ni ah cun an bu ah mi 3000 tluk an i chap. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan pakul a hme 11 in 18 tiang. A biatlangpi Jesuh cu Mary Magdalene sinah a lang. Mary cu a thlan lengah cun a dir i a ṭap. A ṭah pah cun a vung kun i thlan chung kha a vun bih. Thilrang in aa thuammi vanmi pahnih a hmuh hna i Jesuh ruak a rak umnak ah khan pakhat a lu lei ah, pakhat a kelei ah an ṭhu. Zeicahdah na ṭah len ko? tiah an hal. Anih nih ka Bawipa kha an kalpi i khuazei i an chiah ka hngal lo, tiah a leh hna. Cu bia a van chim dih ah khan a hnulei ah a hung i mer i Jesuh a dir ko kha a hmuh. Sihmanhsehlaw Jesuh a si ti awk a hngal lo. Jesuh nih cun zeicahdah na ṭah len ko? Ahodah na kawl? tiah a hal. Mary nih cun dum cawngtu pa kha a si rua tiah a ruah i, Bawipa, nangmah nih na lak a si ahcun na chiahnak kha ka chim tuah. Ka va kal lai i ka va lak lai, tiah a ti. Jesuh nih cun Mary tiah a vun ti i amah lei ah cun a vun i mer i Hebru holh in Rabboni tiah a ti. A sullam cu saya tinak a si. Jesuh nih cun ka tlai peng ko tuah hlah, zeicahtiah ka Pa sinah ka kir rih lo. Sihmanhsehlaw ka unau pawl sinah khan va kal law, ka Pa le nan Pa, ka Pathian le nan Pathian a simi sinah khan ka kal lai, a ti, tiah va chim hna, tiah a ti. Cucaah Mary Magdalene cu a kal i, Bawipa cu ka hmuh i hi bia hi a ka chimh, tiah a zultu kha a va chimh hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Hello, RVA thawngṭha ngaitu unau vialte hna, nihin caan ah hin nan rak dam cio hna lai tiah khan zumhnak ka ngei. Nihin Pasa puai zarh chung i cawnnihnih April thla ni 7 i thawngṭha kan ngaimi chungin khan ruah awk tete cucun kan thlarau rawl caah khan cheuh awk kha kan um hna ka um. Cu si cun hi Johan a ngan pakul hme 11 in 18 chungah kan rel tikah khan Maria Magdalena i a nuncan ning le cun Bawipa Jesuh Khrih ai bochan ning, Bawipa Jesuh Khrih a dawtnak, Cucun Bawipa Jesuh Khrih nih a dawt kha a hngalh tikah le a sualnak vialte kha a ngaihthiam kha a hngalh tikah khan Bawipa Jesuh kha lei ah khan ai mer i Jesuh Khrih kha amah sin lawng te ah khan um a duh timi kha kan hmuh. Hi cucaah Bawi Jesuh kha an thah i a ruah an vui hnu hmun ah khan amah sinah i chiah zungzal kha a duh. Cucaah thlan chung an vui hnu hmun ah khan Bawipa Jesuh ruak vuinak hmun ah khan a va kal i thlan pawngah khan a ṭap i timi kha an theih. I mah a ṭahmi kha zei a si cun Bawi Jesuh kha zeitluk in dah a dawt. Minung kan sinak ah khan a bikin kan nule nih khan fale an thih tikah asilole an pa maw an pu maw a thih tikah khan an nu maw an pi le maw kha zan tinte zing tinte kha anmah ngaihnak in khan an ṭap zungzal. Zei caan ah khatin an ṭah si ahcun a hlan lio ahcun zeitluk hmanh khan rak i rem loin khan rak i si hua hna hmanhsehlaw minung pum in von i ṭhen tik le minung nunnak in von i ṭhen tikah cun hnamio tuk i an kan ti lai an hraphria tuk i khan an ṭap i an ṭahmi hna kha zei a si cun an sian lomi kha a langhter a si. Hi hika Maria Magdalena nih khan kan Bawipa Jesuh kha hi vawleicung nunnak in a liammi kha lung ah a siang hrimhrim lo i a nun ah dongh tiang Jesuh Khrih he um ding lawng kha a duh. Cucaah Bawipa Jesuh an vuinak hmun ah khan a va kal i a va kawl tikah Bawipa Jesuh Khrih kha a rak um ti lo, a rak tho cang ti kha si. I a rak tho cang hnuah khan hi Maria Magdalena nih zeitluk in dah a ka dawt, zeitluk in dah a ka kawl ti kha a theih tikah Bawipa Jesuh Khrih zong nih khan Maria Magdalena kha a langh i Maria Magdalena sinah khan bia a chim. Ee, ka zultu hna sinah va kal law chim hna law, ee, Galilee ah ka kal lai. Nan pa, ka pa le nan pa sinah ka kai lai, tiah khan va chim hna law, tiah khan a ti tikah khan Maria Magdalena nih khan ka Bawipa ka Pathian a si ti kha a hngalh tikah khan a Bawipa a Pathian i fialnak ning te khan a va kal i Bawipa Jesuh fialmi kha a ṭuan i ṭakelete ah khan Jesuh Khrih a dawtnak kha a langhter. Dawtmi unau hna, nang kei zong nitin te ka nunnak ah hi ve zong kan nun lio ah hin Pathian hei siseh, kan u kan nau hna hei siseh, a caan caan cu a sin kan pi lo caan zong kha a um. Sihmanhsehlaw kan nih hi vawleicung ah pumsa lei in khan kan i ṭhen mi kha kan sian lo bantukin khan le Maria Magdalena nih khan a Bawipa a Pathian kha kaltak ding kha a sian lo i a kawl bantukin khan nang kei nih nitin te kan nunnak ah hin kan sual kan palhnak kha tampi um ko nain khan Bawipa kan Pathian kha kan pa le a pa kha ai khat caah khan unau ṭafar kha kan si tikah kan herh kan bau tikah khan amah thotho kha kan bawmhnak kha kan hal ding a si. I kha tikah khan kan vialte zong nih khan kan Bawipa kan Pathian kha hi vawleicung ah kan rak hlawt caan zong um ko, kan kaltak caan zong ko nai khan kan in i atu ah kan Bawipa Khrih nih a kan kaltak tikah khan kan i Maria Magdalena bantukin khan amah kan dawt taktak a si si ahcun amah kha kan kawl lai. Kha kan kawl tikah khan Bawi Jesuh nih khan amah a kawlmi paoh kha a kaltak hna lo i anmah sinah khan a rak ra timi kha kan theih tikah Maria Magdalena sinah khan ai langh i ka Pathian le na Pa na Pathian sinah ka kal rih lo tiah khan a ti bantukin khan kan i vialte zong nih khan hi Hi tipil innak in khan a u a nau ah khan a kan ser bantukin khan Anih nih hi kanmah zong nih aw kan u kan nau ti khan kan hlam ve bantukin khan amah zong nih khan ka u ka nau ti khan a kan hngalh a kan theih tikah khan zeidah a herh si cun Maria Magdalena kha va kal law ka lamkaltu hna kha va chim hna tiah khan a ti bantukin khan a tho ṭhan cang timi kha va chim hna law tiah ti bantukin khan kan i vialte zong hi hi a thawhṭhan lianngannak le cucun sunpar liannak i vancung ah a kai lainak kong zong hi lamkaltu hna sinah va chim awkah ṭawan pek si bantukin khan kan i vialte zong hi a u a nau bantukin khan a kan ruah caah hi vawleicung khuazakip ah va kal u law timi kha a tho ṭhan cang timi cun vancung a kai lai timi zong kha a thei rih lomi pawl kha atu a khansa rih lomi pawl kha va chimh va ruah dingah khan kan Bawipa Khrih zong nih hin kan nih vialte zong hi a kan thlah ve timi kha kan nih ruah in khan Maria Magdalena nunnak kha kan zoh tikah a hramthawk in a lai dongh tiang kha kan zoh tikah khan amah cu amah a hmasa lio ahcun misual a rak si ko, hlawhhlang nu a rak si ko. Sihmanhsehlaw a sualnak aa ngaichih i Bawipa Pathian nih a sualnak vialte kha a ngaihthiam dih. Kha tikah Maria Magdalena nih kha ai lawmh tuk ah khan Bawipa Jesuh kha a kawl. Bawipa Jesuh kha a kawl hnuah khan Bawipa Jesuh nih a fialnak bantukin khan a va ṭuan. A nunnak dongh hlan tiang kha Bawipa hnatlaknak, Bawipa duhnak cun khan rian a ṭuan. Cucaah Catholic Bupi nih amah cu mithiang Maria Magdalena ti khan upatnak kha rak pek a si. Cucaah nang ti zong Bawipa Jesuh a u a nau a chungkhar rualchan kan si kan ti si ahcun Bawipa kha a kawlmi si zuam a si. Bawipa kan kawl a si ahcun kan sinah a ra lai i cucun a u a nau taktak kan si timi kha kan langhter si ahcun amah zong aw hihi vawleicung ah a ka thei rih lomi hna sinah khan hihi va chim u law timi a kan fialmi kha ṭuan awkah khan kan i thawh hna lai timi kha cheuh awk kan duh hna. Kaa lawm tuk hringhran. Atu cu Lai Nunphung Philh Lo Ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lairam na daw maw? Khuang ser ning. Ruapum khua khat kha a tanphei in an chiah, a kal in an chiah, a tang kap li ah an chiah i minung pahra duhdim tein cawl khawhnak an zuah. Cu rua kap li cu a khuah a si caah kaa riat ah an cang. Cu rua kaa riat i khatlei khatlei ah minung panga veve an dir ahcun minung pahra an dir kho. Minung pahra kaa riat a si ahcun minung 80 nih loklawng tein an cawi dingah i tlum kho dingin an tuahnak a si. Cu rua aa tonnak kapli laifang ahcun thing an phah. A tung an tunh i a velchum cu hri le pangpar in zoh dawh in an ṭamh. Cu thing an phahmi cungah cun darkhuang khapra an phah i a cungah cun khuangcawinu a dir i an kamhmi kha aa tlaih. Khuang a cunglei ah cun hawle an thlai, pangpar an ṭamh, a cung bik ah nithawng an chinh rih. Cun khuangcawinu a hmaika zawn ah bihnak thlalang zong hunh in thlaipiak a si. Khuangcawi hla, dotkhatnak, Khuangcawi e cu e lungtin e pi, Mang sui se a zung e zata e. A sullam cu Khuangcawi cu lungtinpi khua Mang Sui nih a hram a thawk. Khuangcawi e cu e, cian nuai bang, thiam sehlaw ka cawi e cio hu se. A sullam, khuangcawi cu tlak in serthiam sisehlaw kan cawi cio ko hnga. Hi hla hi duhsah tein sak a si i, khuang zong kha duhsah tein cunglei ah sanh, tanglei ah niamh in i thuipi a si. Khuangcawimi nu nih A zapei kha a ṭaang pawngah a pahnih in a chon hnuah orh le keh ah hlaoih ningin a vaih ve. Dot hnihnak. Cawi nai ne, caw ai ne. Ka siang chil ah cawi ai ne. A sullam, khuang cu ka cawi lengmang ko. Ka liang vialte fak cikcek in ka cawi. Vawlau ce, vawlau ce, sohang khaih hma vawlau ce. A sullam, tangka cu na vorh lo, na vorh lo, zei thil hmanh na vorh ṭung lo. Lemlau ce, lemlau ce, patung na zua lemlau ce. A sullam, zei nan i hlei lo, zei nan i hlei lo. Pu le tu zeihmanh nan i hlei lo. Hi hla zong hi duhsah nawn in sakmi a si. Nain dotkhatnak hla nak cun a rang deuh cang. Khuang zong kha duhsah nawn in a phei lei ah sawh, a hnuh in hnuh in an thuipi. Khuang cung a ummi nu nih khan a zapei kha a ṭaang pawngah a pahnih in a chon hnu ah orh le keh ah hla oih ning in a vaih ve. Dot thumnak, Cumkhuang aw, men lung aw, men sai aw, cumkhuang ka ca cawi u sih. Kama sungsia ka i ne, sai u sih, sai u sih. Behilo bahalo, halo ha, hilo hi, cumkhuang ka ca cawi u sih, vuai e. Hi hlasak tikah cun khuang kha a rang nawn tein a cung le a tang ah cawi, ṭhumh i heh tiah a rang chinchin cawi a si cang. Khuang cawimi nu nih a zapei pahnih kha a cunglei ah a thlir i heh tiah a vaih. Cun vorh hngami tangka muṭhai meilah bawm le kawlhrenh hna kha mizapi sinah a vorh a hlonh ve. Khuang vel kua a tlinnak cawi ah hin cun ar a rangmi kha a nung tein a vorh cang. Khuang cawi hla cheukhat. Ṭial hniang e aw e na thu e cu. Zam leh law thingsai e khuang pawmaw. Tum lian e sia e siasawm e thum. Heng ci sung kam lo e mang thian hlun. Kawl lei e thuang e bawinu e hrawng. Van kio se a zung e zata e. Atu cu kan fimthiam lawngah kan ṭhangcho lai timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Chin hruaitu hna kan i dawh timi cauk chungin Pu Hlur Hmung kong kan rak chim lai. Pu Hlur Hmung cu Lungbang mi-uk Pu Naih Vum le Pi Zum Bawi i an fapa upa bik a si i 1895 October niriat ah Lungbang ah a chuak. 1907 kum ah a pa nih a thihtak. 1912 kum ah Falam sianginn in Kawlca tang sarih a awng. A pa a thih lio ahcun mi-uk rian cu Pu Khuang Bik nih a ṭuan chung i amah cu kum 19 a hung tlin hnu lawngah ramuk rian cu 1914 June thla in a hun ṭuan. A ukmi khua cu 22 an si. Mirang cozah nih German raldoh lio i rianṭuantu dingah Chin mipa vialte France ram ah nan kal dih lai tiah order a rak chuah. A cheu nih cun an ṭih i an thin a phang ngaite. Amah cu sianginn kaimi a si caah vawleipi konglam tlawmpal a theihngalmi a si cang caah thinphannak ngei loin kal duhnak thinlung a ngei. A kuttang khuabawi hna he an i ton tikah an rak ceihmi a kal duhmi minung 300 hlei an si. Falam sizung ah sii aa chek i minung 150 lawng an cohlan. Cu hna cu an kha an khawm i 1917 October ni 17 ni ah Yangkung an phan. Tinbaw in Calcutta, Mitzata he Bombay, Tinbaw in Malta tikulh, cu hnu ah France ram Marseille khua an phan. Cuka cun Paris bu he an phan i raltuknak hmun he aa naihnak ramlak ah rian an ṭuan. 78 Burma Labour Company India Expeditionary Force ah Chin ralkap hruaitu Helvedar a ṭuan i raldohnak ca i a herhmi rian paoh an ṭuanter hna. Raltuknak hmun ah an rak um cio. Kawl nih Mirang acozah an rak bawmhmi miphun pakhat an si tiin an purhdah hna ruangah England siangpahrang King Gregory a panganak nih a auh i London khualipi ah ni 11 an caam. 1918 November ni 11 ni ah vawleicung ralpi pakhatnak cu remnak an tuah ruangah a dai i Pu Hlur Hmung le a hawile cu 1919 January ni 2 ah France ram Miseli khua in Kawlram ah an tlung i February ni 26 ni ah Yangkung an phan ṭhan. Cu hnu ah Sakai ah an lan dih. Sakai Mangki nih Chin ralkap hna Mirang cozah nan kan ṭanpi ruangah ral cu kan tei khawh. Atu ah hin Chin Army kan tuahpiak lai. A lut duhmi lut ko u a ti i a tuahpiak taktak hna. Pu Hlur Hmung zong na lutka in senthum kan pek colh lai a ti nain khua le ram miphun zawnruahnak a ngeih ruangah cu rian cu a cohlang duh lo. 1919 kum ah Mirang cozah nih India Distinguished Service Medal an pek. 1920 kum ah Yangon in Commissioner nih ATM Medal le meithal thalphir an pek ṭhan. King Gregory nih Silver Jubilee philhlonak seal ṭazeih zong a hmuh. 1942 kum ah HNC Stevenson hruainak in Japan ral khamnak caah Zangiat Ngawlram chungah Home Guard kha khua 20 ah Major Manning he an rak tuah. Mah guard nih khan Ruava le Mita i tonnak in Falam le Tidim ramri tiang an i kap. Mirang cozah kha an bawmh i hriamnam zenthong zong an chuahpiak hna. Lampi in an bawh hna i raltuknak zong a um caah Japan ralkap tam nawn an thi. Japan cu Falam tiang an rak phan cang caah Mirang hna zulh in Khomphal tiang an phan. Phaisat khua ah Japan nih an tlaih i Tidim ah General Inada sinah an kuat. Pu Sum Vum nih holhlettu Yok Cho sin ṭha tein a nawlpiak caah a luat ṭhan. Cuti an luatter caah phaisa thongkhat an liamter. Japan ral a dai i Mirang an rak luh ṭhan tikah Yokcho cu an tlaih. Culio ah Pu Hlur Hmung nih a bawmh i a luatter. 1945 kum hnu in Run tiva nichuahlei kap Zaniat, Ngawn, Tapawng, Lunghau khua 56 kha Mirang cozah nih amah kha a ukter. 1946 March thla ah tuahmi Pinlung Conference a voikhatnak ah siseh, 1947 February ni 12 ni ah tuahmi Pinlung Conference a voihnihnak ah siseh a kal ve i Chinmi aiawh in Pinlung Sachuh minsen a thut. 1947 March ni 7 ni ah Falam ah mizapi i tonnak a tuah i Pinlung Sachuh khuakhan lairelnak kong kha a chimh hna. 1947 December ni 30 ni ah BEM medal a hmuh. Falam Zipeng U Ṭhin Maung nih a rianṭuannak cungah lawmhpinak laksawng medal a pek. 1948 January nili ni ah Kawlram luatnak kan hmuhnak lawmhnak puai zongah a kai ve i a hnu bik Mirang siangpahrang Yangon in a chuak i Sangphalong umnak tiang zong a va thlah. 1948 February ni 19 in ni 22 tiang Falam ah Chin National Conference Chin miphun pumhnak a um i cuka zongah a kai ve. 1949 January thla ah Vuancichoh U Nu cu Kale in motor he lumbang ah a riak i amah nih rang he a va thlah. Culio cu Falam tiang motor a phan rih lo. Amah cu 1949 April thla tiang ramuk bawi rian a ṭuan. 1949 June thla tiang MP rian a ṭuan. 1946 March thla ah Zaniat Rural Uplift Society kha a rak tuah. 1949 May thla ni kua ah Lungbang Council Zaniat Cycle Number 1 ah chairman ah an thim ṭhan. Culio ah minung 565 hruai in Runva in Falam tiang motor lampi kha an cawh. 1955 ah Lungbang sizung an tuah. 1949 kum ah Lungbang kha Mihkhuai ah acozah nih an chiah. 1946 ah Sianglai run sianginn kha an tuahpiak hna. 1957 January thla ah Kawlram Tamada nih Wunnar Cawthiam medal a pek. 1947 March thla tiang ramrian cu a ṭuan. Vanchiat ah rilpi phin zawtnak a ngei i Falam sizung ah an thlop nain a dam khawh hlei lo caah 1979 June ni 26 ni ah vawlei nunnak cu a liam tak. A ruak cu Lumbang ah an tlunpi i June ni 28 ni ah an vui. A nupi hmasa Pi Mang Cung he fa pahnih an ngei. Nupi pahnihnak Pi Chawng Hluan he fa pakua an nei. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. RVA Hakha Chin Service. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.